Cardom Don Marley Aprangsi nang tumpan pachini je alam thela pulo non malom ile tum anutin seme chinil di social media lon dam lobote kache song la PGR VGR la pang solong le eviction je puthaksi karbi tangte karbi pu karbi tum an kaching room si isi mei pison badalo patumi hela khe nok be tum litson rong phar pen angtong tiga thar lapen ari sang ho tum do an phas me churolo alang tum pen jumisen sen alam il tum ithano de nona por ke il tum party kache jong nangji a por krelo dona tum ake kado kawe sme di methang se chini nai lage than jok plon nei lai san mange dituma party ha la pu party la pu chi purong lo pute lage kache song abang di RD of that po non ke la ke nang da indu karbi pute wang ni ta indu karbi te wang po nang lion se karbi o vi pute wang karbi to chingrum si che song rap penang pu a program la ke alam ke la si non il tum hai ka chi putot bang avde nang po non il tum along bang kiche ke be so serai theblo il tum ge thang ta mane chupupe pute mo phike il tum elong le phelang se virde thangjang po apen asam along ke thenai district pute karbeng long helo same asam along pen ke thenai district po same non bang ke adang nang bihek ason lo people pute ke chike be aso tumsi a phais minang omunak ason lo non lang dam lo na sensa same lang tha de karbitum population no kana percent on do only 42% vet jo 100% ke dunai dim senon 42% vet te lang thayo di ase ile tum nona por munthi ba mekanang po kalili kalang lang party lam chi puthuro mo de tum lake vier to de hangjang po anu tin sme a party ke dolo non angtong de thars milata EPSLC party lo ha li chanrong first milata ICS song dolo semela ha tum song alam pate the mate di song alam pate the dak karbitum an ka chingrum posi ala tum song phanta akai no pupe ala tum aning ke hang pen si dak wang lo la pen rap pen chingki rap sa ala tum jumisen misan ala me than lake il tum ka do ka visme ningarong nei pen churu nei ala tum me thang ji pulo il tum hange ma phlata narwak nang ne manang pinang ne pu ala tum ji pa bihe di il tum karjudun penta ekdom ning samjen jen alam thebenta asela son tum phana se tum churo re pote il tum ko mat phana churo la nona porla son hosi podam lo na ke hai jai ka tharbang EPSL se amre tum an ke dunang ne pu la soron bang ko nat aron mese la bang soron la solam kaneng je long pop la bang ke prap chin pen kar beng long arat phan dia chang vek nei alam ge nangli kisar botor la hai ngi tap ngi phrung ne lo EPSL se party se me ingtang lo pu ke kado kawe se me chini lo jong si nangli lason ki kham khedu dun kok pote lage kar betum pachingri renang pong theglo nangli lai khang du nang nei ki mission akam an ke paklem na mo heno da lo man approve chini dun dak lo pote la se pudu nei non bange kali kala lang pudun ta pudun phu lage aral tum ning oi lak lo la si akai nangli phan sme chuniri lo non pena parke nangli pudelo sme non pena parke nangli bangla son bang pudun des ke me tan on nangli sme ke wang nei nangli pen wang si la dak rap pen tom chithan rap sar ko son se vik son e klem jima ola hai si thane ahok lo non ke klem nang ji ke non BJP sarkar tum non kar bengon tamas council ake hai tulran mo ha atum si ke claim na kam lo same arang tum ki claim kledet pena joksi non ile tu la opposition party do same la chirap si mane arang tum phan ekdom
RD apressar pinang puyo la bang so long le aron rebeng do tumpan eviction claim nang ji pul hai pressar kanang po party ji pu ni lo lage ha EPSLC ha Congress BJP la hai chi puro te lake chunchi lo so ke mage